kuye yabona kwenyenzeka kasithathu abantu balinda ukuthi masizile kuba kuchiwongo akuzili sekuchiwe akuzili kungachiwongo ngoba ukuzili unika amandla bani yabona lama zimfuna ugqibela ngawo la abe sisilumkiso magasela uyabona ukuzila ukwenza ube nenyani ibe sithi abakunqandayo uzawuthetha inyani sithi kuwe ithina inyani uzayithetha ngoba sikhona inyani echitha umzi sijonga le nyani uzayithetha yephi ukho abantu abanyaniseka kakhulu mosigcwaleni umntu leqwazi isikolo nawe akusithandi isikolo nimamele kakuhleso zami very important amasungu kakhulu bakuyo isikolo nawe akuhambisane nawe kodwa xa sileqwa isikolo sibaleke lapha kwakho sifike sithi yini tata bazangibulala sithi nca phansi kwebhedi wena ngenxa yokuba ungumntu onenyani uthe zigebengeni uyelo noma kuthethanga ngomlomo uba ungathi ngenhloko kodwa bazalwane ndizama ukuthi mani ngase yazi into enziwa urahabi wasebenza lo sisi kodwa indlela wayeyiyo yayingathandwa nguThixo kodwa ngenxa yomsebenzi omhle owenziwa ngurahabi bazalwane bami bantwana bakaThixo ndiyacela mna uba masizameni singabi nayo ingqumbo ngaphakathi kwethu ingqumbo ayibusebenzi ubulungisa kwabantu ingqumbo yendoda ayibusebenzi jongani hlubi kanjani hlala phansi thatheni iplate ndoda mna bathatha amanzi abilayo umntana osabandini awathi emfazini wakhe wasebusweni waphepha unkosikazi angena amanzi abilayo kwafuneka into abamasibhomba phela sigqume sithi nkosikazi uThixo alile nangani bingamele ukwehlela le umntana umkhulise umzale umkhulise awathatha amanzi phambi umeluse kodwa awathathe bila amanzi kuthejaba abantu abadibene nayo uba ayingonyoko lo zangulale emsana wohlukana umntana nalangqondo ngoba udibene nabantu ababi abathatha mzali abajonga aba lo mntana enemetriki ufundiswa ngulo mama lo mntana emncinci ukhuliswa ngulo mama lo mntana woluswa ngulo mama lo mntana wenzelwa ilasensi ngulo mama kodwa wawathatha amanzi abilayo kwafuneka singayichazeli nozimini sagquma apha endlini nkosikazi uzawuthini hayi andifuna ukuyithetha le nto nkosami ndiyakucela masingayitheli wafihla kamfazi ngaloo mihla unkosikazi ebesawunxiba izinto ezinde enezimfutshane kodwa lo mntana ngokumtshise yonke ingalo amanzi besizethile abantu abakhohlakeleyo kodwa ke khumkani kuzo zonke indoda noba le nto uyithethayo ungayazi uba iyabulala komuntu kodwa into omnika yona inkohlakalo iyasijika isimo izimilo ezihle zonakaliswa zizimilo ezihle yiloo nto abantu bekhala kuthiwe oh ninini baye bemazi lo mntu ngengamvumeli ahambe nalo ngoba uzawuthi awudibana nalo amoshaka kufana xa udibene nendoda enelwimi xa indoda nokumfazi always must